Pamiarsa, pecalang madué amongan antuk lascarya duk panyiuan warsané rin ring Bali. Pecalang ageng pisan ngembel katreptian antuk nindihin gumi di Bali. Asapunika sané kabaosang Ketua Majelis Desa Adat MDA Bali, Ida Panglingsir Agung Putra Sukahet ring Denpasar. Ketua MDA Bali, Ida Panglingsir Agung Putra Sukahet maosang pecalang ring Bali kakiras pisan ring sajeroning ngemit Bali yadiastun nénten kaaturang jinah utawi sangu, mawinan kahanan puniki sampun mamargi duk panyiuan warsa sadurung NKRI. Ida Panglingsir Agung Putra Sukahet ngaptiang pisan uratian pamréntah antuk ngicénin insentif majeng pecalang. Napi malih Gubernur miwah Wakil Gubernur Bali rauhé mangkin sumeken pisan urati sareng budaya Bali, mangda budaya Bali sida karaksa becik tur kalestariang. Ya, ada masalah-masalah gitu. Ya, dihadapi dan mereka tidak dapat honor, tidak dapat insentif, apalagi gaji. Mereka tetap semangat, kuat dalam mengabdi. Sudah ribuan tahun pecalang ini. Ya, jauh sebelum NKRI ada. Oh ya, pasti kita upayakan. Yaitu, Pak, supaya etis kan tidak diumumkan di situ, selalu komunikasi. Dan mudah-mudahan juga Bapak Gubernur kan, beliau itu dan Bapak Wakil Gubernur sekarang kan sangat pro dengan adat dan budaya Bali. Pecalang itu adalah terdepannya. Jadi, tadi pidato Ratu itu sudah menyeluruh itu. Ratu kan tidak perlu sebut nama, jabatan, kan tidak perlu. Bahkan kepada presiden itu tidak perlu, tapi negara karena disebut pemerintah supaya mempertimbangkan itu. Ratu, terkait pecalang Karangasem yang membacakan, menyatakan sikap kalian yang luar biasa. Ketua MDA Bali ngwewehin, yéning sampun molihang uratian saking pamréntah daérah utawi pusat majanten sida nincapang malih gegiras pecalang ring sajeroning nglaksanayang among-amongannyané sané sida ngwantu TNI Polri antuk ngemit katreptian miwah nglestariang budaya Bali. Agus Sudiatmika, Bali TV.